Iko oro berem bwtwi, phantok, tur taja ekdom baganni, baganni tikhlai kini. Bwswle bagan tor tikha. Barini wngkha, oro koyekta, oyang koyekta khainai, khagwinai, phantok, aluk tai jinga, jinga bo oroni no baksa khe ragwi thangma kha, haiphano wngkha kwlwi kwlwi sainai ang rwkha ta. Jinga abo hwnkha. Phantok, jinga, aluk rwui berem bwtwi khai tongo. Ma songo rok khe gas thapa hor. Aswk khe, aswk khe kom doi mui kutuk ya kholobwi ma rwo. Hi omo kholobwi rwkha se kutugo. Hwnkhe obo khe bo nari kholop khuluk rwkha kutuk ya. Obo khe mamani khejiri. Tini wa watwi bwla bo khejiri se arok nangjago hinwi. Kholop rwkhe kutuk khlaio. Kholop ya hwnkhe kisa phano kutuk ya.